Mate-isin fundadór Fundasaun ANUR Dili to'o Timor-Leste iha tuku 12 meiudia, no família deside halot iha semitériu musulmanu Taibesi. Mate-isin fundadór ANUR Dili, Jafar bin Hamud Alkatiri, to'o iha Timor-Leste iha tuku 12 meiudia ho aviaun Air Asia. Matebian Jafar bin Hamud Alkatiri moris iha loron 4 fulan Agostu, tinan 1947, matebian mós hanesan fundadór ba Fundasaun ANUR Dili. Iha primeiru governu nia nu'udar prezidente Komunidade Musulmanu Timor-Leste, husi tinan 2001 to'o tinan 2005, sai mós embaixadór Timor-Leste ba Malázia iha tinan 2003 to'o 2006. Iha loron 6 fulan Novembru tinan ne'e, matebian halo tratamentu iha Bali, Indonézia, tanba sofre moras diabetes, no antes ne'e matebian halo uluk tratamentu iha Klínika Maternidade Fatumeta Dili durante semana ida. Matebian Jafar bin Hamud Alkatiri to'o iha Dili simu direta husi eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, nu'udar mós nia alin rasik, no akompaña husi membru governu, família no komunidade. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, iha tuku 3 lokraik, matebian nia isin-mate lori ba reza ikus iha Mesjid ANUR Dili, hafoin ne'e lori ba halot iha semitériu musulmanu Taibesi. Leopoldina de Carvalho, Dilma Suzeti, GMN. Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami.